Alibongwe ligama leNkosi. Amen. Amen. Yeah. Angimati umuntu loya la kunathwa khona kana kanathi. Ngite kahle liqiniso ukuthi usuke ayofunani pho. Ngoba mawuyetshwaleni tshwala natha nawe. Noko ke ngaba ne-exception ukuthi umuntu kumbe uthunywe nguNkulunkulu ukuthi ayokhuluma nalomunye ayomzuza. Nami ngingakuyela ke lokho, but nje ukuthi ngingaye etshwaleni ngihlale yi-weekend ngithi I've just come to hang around. Ngilesihlanu I'm hanging, ngumgcibelo I'm hanging, landzele liviki I'm hanging around, noma ngicitha situnge or what. So imvama yesikhathi umuntu lo etshwaleni, ngibeka kahle kambe, imvama yesikhathi, in the majority of cases, umuntu lo etshwaleni mangaba kanathi kumbe abamuphi noma ushayekile naye uthi imali. But etikhatsini letiningi umuntu wayetshwaleni, etikhatsini letiningi usuke ayonatha. Naba bayahamba laba bekunene, bayafika bangena endlini, bayambona umsindzisi, bathi, "We have come to worship him." Umbuto wami ke sewungathi, kepha umuntu ufunani endlini yaNkulunkulu angakedi kuto worshipa Jesu? Usuka afunani? Usuka afunani? Ngoba uyathi kude lokunye lesikugadzile, sisuke sesekugcineni. Kude lokunye lesikugadzile. Mangabe nje sikhuluma ngaJesu wethu, sihlabela ngaJesu wethu, senta tinto letitsintsana naJesu wethu, usuke ugadzeni lenye other than doing lokhu lesikwentela Jesu wethu? Other than lokhu lesikwentela Jesu wethu. Mangabe kuke kwenteke uhlale nemuntu lovama kukuphazamisa njalo ekukhonteni kwakho, njalo uyakuphazamisa ekukhonteni kwakho, uthi ufocus kuJesu, umbute nje, "Ye wena, kanti utofunani la? Kungaba njani ubuyele ekhaya? Ngoba mine angeteli tindzaba takho, ngite ngaJesu wami." Bathi laba, "We have come to worship him." Sitele kutomkhonda. Hawu, noma sewuhlabela, noma sewuyahlabela uyakhala, akubuke emehlweni ukuthi sowukhala njani, umtshele singitele kona lokho, ngitele kona lokho. Noma sewuyamangala athi, "Hawu wena, ngathi sewujayiva kakhulu," kuthi awujayiviswa ukuthi siceda sizilo lamhla. Mtshele kuthi konke kusekhathi, one package, kukusame package, nako kusekhathi. Kungenxa yakho Jesu, Kungenxa yakho Jesu. Simile. Simile nje siyakhona, kungenxa yakho Jesu. Ngenxa yakho. Kungenxa yakho Jesu, kungenxa yakho Jesu. Simile nje siyakhona, kungenxa yakho Jesu, kungenxa yakho Jesu, kungenxa yakho Jesu. Simile siyakhona, kungenxa yakho Jesu. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Wadla Jesu. Yes. Thank you, Jesus. Johane wekucala sahluko 3 verse 1. Ngeke ngishumayele, ngicela nje kwedlulisana lokubili okuthathu bese sesiyathandaza. Johane wekucala sahluko 3 verse 1. Asenibuke luthambo lolungaka babe lasinike Asenente lona. njani? Asenibuke. Eish, libeka mnandzi lesiswati. Ake nibuke. Nibuke eni? Luthando Luthando lolunjani? lolungaka babe Lolungaka. Lesendiweni babe lasinike lona. Lasinike lona. Mangabe loluthando awunalo, I think kulakushito umfundisi Mabunza already. Mangabe awunalo loluthando, kusho ukuthi awukalwemukeli, hayi ukuthi alukho. Kusho ukuthi awukalwemukeli, hayi ukuthi alukho. Kusho ukuthi awukalwemukeli, hayi ukuthi alukho. Bhekani luthando lolungaka lasinike lona babe, lekuthi sithiwe siyini? Sibitwa ngekuthi sibantwana. Haleluya, sibantwana. Ngiko ukuthi abamcwa kakhulu vele lokuthi simathi lo nkulunkulu khona site uhamba with confidence ngekutati ukuthi sibantwana babani, ngoba kungenteka sibe bantwana bemuntu lesingamati kuthi ngibani babe wethu. Ya, singamati babe wethu, size sicabange lokuthi hey, kube baba wami. Uyabona lokutalelwa kumbe utalelwe ekhaya lelingathi alisilo leli lelisezingeni thide, ubonela abanye lapha bomakhelwane emakhaya abo, ubone kukhatimula, ubone babe wakhona vele ukuthi hayi cha, ngaze usithi imali tonke tithi weli yena, nawe uzucabanga ukuthi kube ngafane ngatalwa lapha. Labanye bafisa ukuthi kube ngafane ngatalwa eNgilandi, kube ngafane ngatalwa eAustralia. Kepha mangabe masingeke sitati bazalwane ukuthi sibantwana babani, sitawuhlupheka. Babe wethu angumnikati welizulu nemhlaba. Oh haleluya, ya, angumnikati welizulu nemhlaba. Bhekani luthando, ke nibheke thando lwakhe asinike Loluyise sesithiwe Oh, haleluya, thank you. Abantwana futhi futhi usamukelise moya wakhe wakhe enhlizweni sibambiso Uyisibambiso sethu ufakaza fakaza emoyeni ulikho ulikhomba ifa lethu. Ake siyibambe lapho. Nyalo ke sengicela i-church choir. I-church choir ivama kuhlabela imile. Ngicela i-church choir stage, akube stage nje lala ukhona khona kunabakhona kusukuma. Mangaba ukhona, no problem, kepha nje ngicela kadze sawagcina ema-church choir, nkosi yami, ake siyishaye. Oh haleluya, thank you Jesus. So ngeke sisahlala phasi, ngiyawufunza labanye amavesi bese sesiyathandaza ke, sesiyahamba. Ngicela ke i-church choir iwashayela amavesi, nkosi yami. Oh haleluya, thank you Jesus. Ke nibheke Thando lwakhe asinike lona uyise sithiwe sithiwe abantwana abantwana futhi futhi usamukelise moya wakhe. Makabongwe Jesu. Makabongwe Jesu. We bless his name.